Etonyorra Enkai enkop omeishoru Enkerai enye nabo, ore pooki oiruk nemeimin, netum enkishui nemeish. Eitu eiriu Enkai Enkerai enye enkop pee eiguanare enkop, kake pee eitajeu enkop. Ore tena rishata neiruko Yesu Kristo iltung'ana ipinkuyu. Eutu imbukui ong'uan olning'o ng'ejuk nelimu nena naataasate hoo naa kepaasha penyo. Elimu embuku e Luka pooki. Aigeroki iyie olanyor Teofilo eutunoto oo mbaa naataasate tiatua iyiook pee iyiolou esipata nadede too mbaa pooki. Ore tenena olong'i aa Kaisari Augustus olaiguanani le Roman terishata olkingi Herode le Judea, Neiriwaa Enkai olmalaika Gabrieli enkang e Nasareti enetii entito naji Mariamu. Miurishoyu Mariamu. Itaa kirotet Enkai, inutai niu enkayioni. Atiu aja? Nemayiolo olee. Elotu enkiyang'et sinyati shumata iyie. Ore enkerai naini nejo sinyati Enkerai Enkai, nemeiting enkitoria enye. Nedumunye Maria alo enkang e Yuda, abaiki Elisabet natunute tenkiyang'et Enkai. Elisabet! Maria! Enkanashe ai Maria! Imayiana too nkituak pookin, nemayiana eishoi ino. Ore pee aning kiroroki, neipid enkerai tenkoshoke tenchipai. Eisis oltau lai Enkai. Neshipa enkishui ai tiatua Olaitoriani lai. Ore taata kaajo ishoritin pookin nena mayiana. Entayiolo pooki ng'ae le Nasareti nchere ore tenkitanapata e Kaisari Augustus keetae enkikena toolkererin le Galilaya o Yudea. Kesiri pooki ng'ae tenkanasa entipat enye. Nelo Mariamu o Yusufu Bethlehem e Yuda, metisiri inkarn. Nelau ninche enejing tenkaji oo lomon, neirrag empeut oo nkishu. Netii teina kop ilchekuti oorripito intare kewarie. Neipang'aki olmalaika, neitawang'aki enkitoo Enkai. Ore taata tenkang e Daudi etoiwuoki Olaitajieunoni, Kristo Olaitoriani. Neisarisar ilchekuti aadol ina kerai natoiwuoki te mpeut, neinosaa einoto Olaitajieunoni. Ore eishari ewiki nemurat ina kerai, neji enkarna Yesu. Neya Yosef o Mariamu Yerusalem aitarasaki Olaitoriani. Etii enkaji Enkai oltung'ani supat oitayiolo enkiyang'et sinyati ajo mee eitu edol Kristo, oji Simion. Olaitoriani, nchoo taata osinka lino meshomo teseriani anaa enajo ororei lino. Atadua enjeunoto ino. Etegelua Enkai ena kerai. Metamayiana ntae Enkai. Ore pee eidip anaa inaajo inkitanapata Musa, neshuko te Yerusalem aapuo Nasaret. Ore aa ololarin 12 Yesu, nerik Yosef o Mariamu Yerusalem osirua le Pasaka, neshuko aapuo ang' neing'uari Yesu. Neshukokino ina anasa eing'oru. Ore tenkolong' euni netumi te hekalu olang'eni. Kaa kerai ena naata ena ng'eno? Ole Nasareti, ekijo ekiriamari, tapaliki ninye tenkimalimal. Neing'asia ilootoning'o. Enkerai ai, kainyoo pee itaasa ena? Kitanyamalita king'oru iyie. Kainyoo pee king'oruru? Emiyiolo ajo kenare naas esiai e papa. Neiriamari Nasaret. Neponari eng'eno, nebulu, neitiship iltung'ana wenkai. Ore tolari le 15 lenkata olkitok Tiberia, aa Ponto Pilato olbalusi le Yudea, naa Herode olkitok le Galilaya, naa Anas o Kaifas lapolosak kituak, neirorie Enkai Yohana nelikio tembata olkeju le Yordan enkibatisa wenkitudunoto wempalakinoto oong'ok. Embelekenyata entung'ua ing'ok, neibatisai intae, nepaliki intae Enkai ing'ok. Ana enatisira oloimoni lenkai Isaiah. Etii oltoilo obuakita tiong'ota, entobiraki olaitoriani enkoitoi, entobiraki ninye orekie, nenuki inong'ot pooki, nedorropu irkiushin oldonyio, nererei inkoitoi naakordilo, neisiashayieki inkoitoi naasul. Ore pooki tung'ani nedol enjeunoto Enkai. Naishoyie ena olasuria. Kayieu nikias. Taretu niutaa yiok. Oloota nkilani are neisho nabo olikae leme eta. Oloota endaa neishooyo. Laitajeunoni. Kira lasotok le kodi. Kaa kias? Emintalaku aitulus enaishiakino. Hoo naa yiok. Kaa kias? Emisim oltung'ani tengolon, niminteenikiki elejare. Nchoo kibaiki enino. Tolimu, aira Kristo. Aibarisisho nanu tenkare, kake etii ololotu kitok tenanu, nemenare nalak enkene namuka enye. Oloibarisa ntae tenkiyang'et sinyati o tenkima, neibung'ita esile tenkaina pee esotoki enkano empeshen. Nedoiki Yesu enkiyang'et sinyati etiu anaa enturkuluo. Nedou oltoilo ojo, ira iyie oinoti lanyor, lashipakino. Oloolarin 30 Yesu pee eiteru esiai. Neshukunye tolkeju le Yordan iganya enkiyang'et, nerik ninye ong'ata metetema Sheitani toonkolong'i 40. Nebukoo nena olong'i. Nejoki oloirirua, tenira enkerai Enkai, intaa ele soit emukate. Etisiraki, meisho oltung'ani tendaa ake kake tororei lenkai. Neilepie oloirirua Yesu neitodol tenkiti kata enkitoo enkop. Kaisho ntoria kuna pooki. Aishooki pooki pee aishoo olagelu. Kiaku ninono pooki tinikiserem iyie nanu. Eigero nchere Enkai ino ake serem naa ninye ake isiai. Nerik oloirirua Yerusalem, neitasheyie tenchumata o hekalu. Tenira enkerai Enkai, tusulai kewon amu igero ajo, aikirriwaki irmalaika mikintoipo, nejo iking'amaa toonkaik enye pee mikinkobosoi tenkeju ino. Ejo ororei lenkai, mitem iyie Olaitoriani Enkai ino. Nelotu Nasaret, ine netubulunye. Supa! Epa! Nejing enkaji entumo tenkolong e Sabato. Neishori embuku oloiboni lenkai Isaya misuma. Etii enkiyang'et Enkai atua nanu, naategelua mayaki ilaisinak ororei supat. Nalaku tesinkaisho looena wemboloto oonkonyek oolmodook. Nalaku lelo oitorogonyaki, nalimunye olari osarunye Enkai iltung'anak lenyena. Ira aitobiraki. Itabayioki taata kulo sirat litoning'o isumaki. Etabaitie orkigerot. Kake Mesia ake openy oitabaya. Kaji kinko tinikiyiolou? Esipa ikiokiki adung'ie erashe tabaa kewon aabaani. Nikijokiki sii taasa mbaa tine nitibulaka anaa nena nitaasa te Kapernaum. Ajoki ntae ena, meetae oloiboni oyanyiti tenkop enye. Nelimu Yesu kewon ajo Mesia, olotuputo Enkai pee eitajeu iltung'anak, neitu enyoraa Ilyaudi ajo Mesia. Etejo matusulai te Marti, kake neim atua olorere. Neisik alo. Nelotu Kapernaum, enkanasa e Galilaya. Keibala apa enkitoria oo Roma te pooki wueji, neanyitai iltung'anak Mesia metalaku tina sinkaisho. Enoto eseriani iyie lokitok. Kaanap empeut ino Simoni? Ainyo. Lelo doi ninye anaa kelo. Irorie yiok, irorie yiok. Irorie yiok. Yesu, irorie yiok. Neilep iltung'anak aare aomon tenkaji Enkai, olfarisai olasotoni le kodi. Neitashe olfarisai openy neomon nejo, Ashe Enkai amu maisepe nemalejisho nemaloloito anaa irkulikae. Ashe amu matiu anaa elde asotoni le kodi. Kaen kata are te wiki, naisho ematua e tomon oomasaa. Kake eitashe olasotoni le kodi tenelakwa neing'or enkop, newosh orgoo nejo, Enkai ng'urrieki olaing'okoni. Ajoki ntae eshomo olasotoni le kodi ang' mme olfarisai etapalikiaki. Amu ore oloilepie kewon neitadouni, ore oloitadou kewon neilepieki. Ngutie empeut iwende negut, nintadoiki kirresheta linyi enaiposha. Lokitok, kitaasa ina kewarie, neitu kimbung'isho. Kake tenijo nikipik irresheta enaiposha. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, ootu etaret iyiok. Etasieku. Mikiindim, eiputa nkaik ang'. Eidip ina, eidip ina. Yesu tung'uayioki. Kara olaing'okoni. Miureshoyu, iyaku olarreshoni looltung'anak. Wootu enining'oki pee inchushu. Eng'oru Olaitoriani etumoyu, empoto ninye taana. Enchoo oltorrono olemeas isipat epal entorroni. Nirrinyokinono Olaitoriani ming'urrie ntae, amu ekepaliki ninye. Neaku ipuopuo teng'ida, nemayian intae Olaitoriani, nerik intae teseriani. Elo Yesu. Yesu, aata sai entayieu esilai nabo. Lokitoki ng'urie, noolarin 12 ake netua. Aata sai airiamarieki siake. Yairo, tapala. Etua esila ino. Mintoki aitanyamal olaiteng'enani. Miureishoyu. Irukake naa keishiu. Minjirishiri. Etue kake kiroraki. Nagarai. Inyo. Enche endaa nanya. Aliki ntae nimilikio enataase tene. Nedol olasotoni le kodi oji Matayo le Lawi eton tewueji nesotunyeki kodi. Tusujuaki. Neilapaki Yesu oldonyo alo aomon, neomon enkewarie pooki. Ore pee ekenyu, neiroroki lelo 12. Simeon otejo ninye Petro. O Anderea olalashe. O Yakobo. O Yohana. O Filipo. O Bartolomayo. O Matayo. O Thomas. Yakobo olayioni le Alfayo. O Simeon oji olkirowuai. Yudas olalashe le Yakobo. O Yudas Iskariot laa ninye otakaldayie Yesu. Imayianana laisinak amu ninye enkitoi Enkai. Imayianana lore sumash iraposhosho. Imayianana loishir eokiki akweni. Imayiana tinikikepari nikimbaini nikimori neji intae ntorrok tenkaraki enkerai e tung'ani. Entishipata ning'idada amu aikitok enkishorunoto teshumata ina apa itaasa loopapa linyi loibonok. Ile, 7, 8, 9, 10. Ninye entoki naata. Eji nena ake iyata? Woi intae irkasisi tenakata. Inotito orkar linyi. Meyieu niaku karsis, kajo pae kemoda. Woi intae ilookueni tenakata, amu aayokiki aishir. Woi ake ntae teneisis intae. Eisis apa loopapa linyi loibono lelejare. Kake ajoki laaning' entonyor iloiba ntae. Entobira lelo oibaisho. Entamayiani iloodek intae. Entomonoki iloisilisil intae. Tenikiwosh oltung'ani eseder, mbelekenyaki nche enkae. Ore pee enkoti ino, nchoo siininye enchati. Nchoo pooki tung'ani likiomon. Teneye entoki ino, mintoki aikilikuan metushuku. Ntaasa irkulikae ina niyieu nikintaas ninche iyie. Tenaa loonyor intae ake enyorrinyorro, kanyoo naa pee kimayiani? Kenyor siininche ilarruok loonyor ninche. Amaa tenaa lelo oitaas intae intaasiasa, kanyoo naa pee kimayiani? Nejia ees siininche ilaing'okok. Kanyoo pee isho iyie? Kanyoo pee irorie ninye? Enking'asia. Entonyor iloiba ntae, entaasa isupati. Esilenoi misiligugu toki. Naa itumutum enkishooroto, niakuku nkera olotii shumata. Amu ing'urie oltorrok olemeeta enashe enoto orng'ur, anaa papa linyi oota orng'ur. Kintajeu iyiook Yesu. Minguanare pee mikinguanareki. Minor pee mikinori siiyie. Entapaliki peyie epalikini intae. Toriko iyiook Olaitoriani. Enchooi pee eishori intae, amu ore ninchooyo naa ninye kinchori. Merik olmodooni olmodooni, amu tenerik nesulari pokira. Kanyoo piidol entubuloi olalashe lino nimidol olchata otii enkong'u ino? Tuutai iyiook lokitok. Ekiyieu tenakata iyie Yesu. Emayiana enkito nikitoiwuo nikintanak. Emayiana aisul iloning' ororei le Nkai neibung'. Kayieu nayiolou ele tung'ani. Ijo pasa ininye Mesia. Eitoomono ele farisayoi Yesu enkaji enye, nejing Yesu anya endaa. Nakera kuna ootu enchom, toning'o. Enchom, nejing toolosekin pooki oidim. Kainyoo eesita tene? Mayiolo. Tanaa koloiboni lenkai ele anaata eyiolo orkuak lena kitok. Anaata eyiolo ing'ok enyenak. Ekayiolo ena kitok Simon. Toning'o maatoliki. Ishooki iltung'anak aare mpisai, neishori obo mpisai 500, neishori olikae 50. Nelau pokira aare entoki nalakie, nepalikini pokira aare. Kalo onyorru ninye oleng'? Aisilig ajo elde otapalikiaki nkumok. Itisipa. Idolita ena kitok? Aewuo enkang' ino neitu kincho enkare oonkejek, naitukuo ninye nkejek torkiyio, neji torpapit lenyenak. Eitu king'utut. Ore peyie ejing'u naa etung'ututai nkejek. Eitu eelie endukuya ai eilata. Aela nkejek teilata narropil. Ajoki ntae, tenkaraki enyorrata etapalikiaki ng'ok enyena. Ore olapalikini nkuti, kiti enyorrata enye. Kitapalikiaki ng'ok. Ntajewu enkirukoto ino, shomo teseriani. Neruk Yesu inkanas elikio enkitoria Enkai. Neiriamariyie iloiteng'eni lenyena onkituak naitayioki iloirirwani. Mariamu Magdalena wenkitok e Kusa esinka e Herode naji Yohana o Susana. Ore Herod le Roman oitore Galilaya nepik Yohana korokoroni amu eisikong'a tenkiyama esintani enye. Neaku ore tenkishomi enain nenapuni oltung'ani otua naa ninye ake eata enkoliei. Ore peedol Yesu ninye neing'urie neiseyie olmeneng'ani nejo, lobarnoti inyo, neinyototo aton neshukoki Yesu ng'otonye. Nkilikuana tejo, eyia apa ejo Yohana ilotu anaa likae kianyu? Lokitok. Lokitok. Yohana oirriwua yiok ejo, ayie doi apa irrishitoi anaa aikianyu likae? Entoliki Yohana nitaduo nitoning'o. Edolisho irmodook, nepuo irmaiman. Eshipa olemetum orko tenanu. Tudumuaki. Takedoki oloile lai. Aidolita. Eshomo olaunoni aun irng'anayio. Nedoki kulikae embata enkoitoi neitunyori toonkejek. Nenya imotonyi eshumata. Nedoki kulikae atua soit. Nejo matubulu netoyio amu meeta enkare naok. Nedoki kulikae atua irkiku. Neiriamunore irkiku ninche. Negor irkiku. Nedoki kulikae enkop sidai. Nebulu neiu irng'anayio 101. Lokitok, kanyoo piiro toonkitanyanyukot etaana olorere? Eishooki ntae entayiolo nkisudorot enkitoria Enkai. Neishori kulikae toonkitanyanyukot, neing'or nemedol, neni ninche nemejing'aa. Enejo enkitanyanyukoto. Ore olantererai naa ororei lenkai. Ore loodoiki enkoitoi naa lelo ooning. Nelotu oloitirua aitayu toltauja lenye, arishie pee emiruk neitajeuni. Ore lanterera oodoiki soito naa lelo ooning neng'amu teng'ida. Neitu etum intona, neitu tenkiti kata ake. Kake ore peeponu ntemat, nebatata. Ore loodoiki irkiku naa looning ororei, nemitiki imasaa wesikar pee meyiu irng'anayio, nemeku aikata irng'anayio. Ore loodoiki enkop sidai naa looning ororei lenkai neibung toltauja ooning'isho naa supati, neng'iri ometoyu irng'anayio. Meetae oltung'ani oinok oltaa neitoip, anaa epik orungu, kake epik eneika, peedol iltung'anak oojing'u ewang'an. Ore pooki naisudoro naa keyauni enewang', ore pooki oonkurat naa keibalunyeki tewang'an. Enteng'enuto toonining'ining'i, ore oloota naa keishori inkumok, ore lelo lemeeta neoruni ina kiti najo ninye keeta. Olaiteng'enani, etii ng'utunyi olalashera linono boo, keyieu nikitumore. Ore yeyio olalashera naa lelo ooning ororei lenkai neibung'. Ore nabo olong' nejing Yesu empeut ooloiteng'eni, nejoki ninche, ematalang' aapuo lido kekun. Ore epuoito, neirura ninye. Okitok! Yesu! Etaa kintaaya! Eita yiok enkare, ekiiye! Intajeu yiok! Kitajeuni yiok! Kore enkirukoto inyi. Nebaya lido kekun loolgeresani oipirare Galilaya. Yesu, oinoti lenkai. Kanyoo kiyiewunye? Aomon iyie nikisilisil. Aikiji ng'ae? Mboto Yesu kisayie miara yiok olodol enkop. Nchoo yiok matijing' emboo orbitiro. Yei! Entushukunye! Entasho! Entasho! Nepuku oloirirua toltung'ani Entushukunye! Ajing' ilbitiro. Shomo tung'ai ene! Eloiboni! Tung'ai yiok! Shomo tung'ai ene! Tung'ai yiok! Shomo tene! Kaas iyie pooki wueji nilo. Nchooki aasuj. Tushukoyu. Tolikioyu enikintaasa Enkai. Neshukokino Yesu olkipaarita Betsaida. Ore pee eyiolou olorora nesujaa. Ore emutu nejo Petero, Lokitok, taara iltung'anak pee etum aashom inkang'itie naataana airrag, ning'oru endaa wenirrag, amu ong'ata ena. Enchoo doi intae endaa nanya. Mukateni 5 osinkirr 2 kiata. Imayianayie Enkai ang', oitore enkop pooki, oitubulie endaa tenkop. Embae enking'asia. Menyorraroyu. Kejo olorere kara ng'ae? Ejo kulikae ira Yohana Olaibatisani. Neitoki kulikae aajo ira Eliya. Nejo kulikae obo looloibonok liapa otopiwuo. Nijojo ntae aa? Ijojo kara ng'ae? Iyie Mesia lenkai. Emiliki ena bae. Keisilisili enkerai Enkai neenyi ninye naa keari metua. Ore tenkolong euni neitopiuni. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kalo gol inyi laasuj? Kaasuj nanu iyie lokitok. Kake, nchooki mashomo aitanapara ormarei lai. Ore oloiteru enturore nena silig nemenarikino enkitoria shumata. Teneyieu oltung'ani naasuj, nchoo emenaa kewon, nenap osalaba lenye naake naasuj. Ore oloirajeki enkishui enye neiminie. Ore oloiturraa enkishui enye tenkaraki nanu naa keitajeuni. Ainyoo edupore oltung'ani tenetum enkop pooki neiturraa enkishui enye? Ore oloaduaki nanu enkiteng'enare ai enkurruna, neduaki enkerai e tung'ani enkurruna tenelotu tenkitoo enye, wenkitoo e Papa wenoormalaika. Asipaki ntae, etii enelemedol keeya ometodua enkitoria Enkai. From its heel. Nerik Yesu Yohana o Yakobo o Petero oldonyo aomon. Ore eomonito neibelekenya enkomom enye neimirlelu inkilani enyena. Neirorie nabo kata iltung'anak aare, Musa o Eliya, etaliote tenkitoo Enkai. Intabaya eyieunoto Enkai. Iye te Jerusalem. Ore epuoito, nejoki Petero Yesu. Lokitok, sidai kitii ene. Ekintobir ing'obori okuni. Obo lino. Ore eirorita Petero, nelotu enkatampoi aitemoo ninche, neureishoyu ilkipaareta. Nepuku oltoilo oing'uaa enkatampoi ejo, ena enkerai ai gelunoti, entoning' ninye. Olaiteng'enani, ng'urai siake enkerai ai. Taretu siake. Ninye ake enkerai ai. Natasayia loitang'eni meitayu, netalaikinote. Naishoi nemeeta enkirukoto. Kaboitare ntae naitaas ntae waanu. Iyau enkayioni nene. Ishiunyeki enkomom enye. Kebaa esidano. Iteng'ena yiok enkomono enaa enaiteng'ena Yohana iloiteng'eni lenyena. Tiniomonono entejo, Papa lang' otii keper, mitisinyi enkarna ino. Meeu enkitoria ino, metaasai eyieunoto ino tenkop anaa enatii te keper. Nchoo yiok enaake endaa ang', nipaliki yiok ing'ok ang', anaa enikipaliki yiok lelo oinyal yiok. Nimitiki yiok enetii ntemat, kake ntajeu yiok toontorrok. Entoomonu naa ing'amumu. Eng'oru pee itumutumu. Entooshiwosh naa kebolokini intae. Ore pooki oomonu netum. Ore oloing'oru netum. Ore olooshiwosh kutuk aji naa keboluni. Keidim olpayian aishoo enkerai enye olasurai teneomon osinkirri, aashu enkulupa teneomon ormosori. Hoo nirara torrok, inchosho inkera inyi ntokitin sidain. Kaiba itulus Enkai aishoo enkiyang'a esinyati lelo oomon ninye. Ajoki intae, emintanyamaluo tentoki ninyanya, o tentoki ninchopishopo. Kitok enkishui alang' endaa, naa kitok osesen alang' inkilani. Eng'urai ilkurruki, meunisho nemesotisho, neitoti Enkai ninche. Kebaa elang' enkishui ino enoomotonyi. Kang'ae teneitanyamaluo oidim atoponai enkishui? Tenimidimidimi ataas ina, oo pee intanyamalala ate. Ng'ura ntapuka ebulu, meekenya nemepeaisho. Ore Solomon tesikar enye nemeikodo anaa nabo e kuna. Amaa Enkai teneishop orkujita obulu taata nepejori taisere, kebaa itulus aishop intae lootung'ana ootii enkirukoto. Toponai enkirukoto ang'. Teniatata enkirukoto naba anaa enkantererai, indimidimi atiaki ele ng'aboli, tadotunye toontona, turokinoi enaiposha, naa kening' intae. Meeta nchere meponu ntemat, kake wo ilo oimu. Enaikash teneenikini osoit emurt nenang'akini atua enaiposha alang teneitapong'oo nabo e kuna kutitik. Kaji eikununo enkitoria Enkai? Inji etiu. Eya oltung'ani enkantererai aun tolchamba lenye. Nebulu neaku olchani sapuk. Neshet intaririk insinkin torng'osil. Mayiolo nanu ena bae najoito. Ainyoo pee idaa niokisho tenebo loosotu kodi olkiriko? Meyieu iltung'anak bioto olabaani, ilo omuoi ake oyieu. Eitu elotu aipot lelo ooyanyiti metajeu, kake ilaing'okok. Toliki yiok enkitoria Enkai. Ketii ai bae? Emiureisho ilo turrur oti, amu etonyora Papa aisho ntae enkitoria. Entimir imasaa, ninchosho iropiyiani ilaisinak. Eng'uraki ate ilbenia lememusanu, oora olchumati lememuta. Amu menyikaki olapurroni, nemenyikaki oriri. Amu enetii oltau lino, etii olchumati lino. Nakitok, kinchiunyeki temoyian ino. Ng'ura eishiunyeki ninye enking'asia eishiwuo eng'ura. Meisisi Olaitoriani. Ilarin 18 mikintobikoyie Enkai olaiteng'enani. Eetai inkolong'i ile nikiasisho. Nena olong'i eishiunyeki intae, mme enkolong' e Sabato. Losunguro, keeta obo linyi lemelakua osikiria lenye ashu orkiteng' lenye tenkolong' e Sabato aitook enkare? Nena entito e Abraham nateena Shetani ilarin 18. Emelakuni tenkolong' e Sabato? Osupat, kaas paatum enkishui oontarasi. Anyoo pee kijo supat? Meetae osupat leme Enkai ake. Iyiolo nkitanapat, miloloito, miar metua, minteeniki olikae elejere, iyanyita minyi ong'utunyi. Aibung'a kuna baa pooki ebaiki apa ara kiti. Ketii embae nabo nikitong'orikia. Timira pooki niata nioriki ilaisinak, naa itum karsisisho teshumata. Nikilotu asuj. Egira ilamirak karsisi. Egol oltung'ani likarsisi peejing enkitoria Enkai. Kegol oleng torkarsisi peejing enkitoria Enkai alang entamis naim enaudoto oltidu. Eng'ae naa ojeu? Ore nimidimayu toltung'ani, kidimayu tenkai. Kaji etii ena enkitoria Enkai? Melotu enkitoria Enkai tormonieko olio. Peemejo ake likae, ng'ura, nedia washu nena. Amu etii enkitoria Enkai atua ntae. Keponu nkolong'i ning'uarring'uarra tinidolidolo enkerai e tung'ani, kake midolidolo. Anaa enatiu enkiwuang'ata itawang'a shumata toonkaloli pooki, neijia etiu enkerai e tung'ani tina olong'. Kake eng'asi ainyal neanyi iltung'anak. Elelek eish shumata enkop alang elau tipat isirat loonkitanapa Enkai. Ajoki ntae, kumok apa loibonok ooyieu nedol enidolitata kake eitu edol. Neyieu apa nening kake eitu ening. Kaa naa kias? Kejaa irkigerot? Kaji inko tenimbelekeny? Tonyora Enkai toltau lino, o tenkishui ino, o tengolon ino, o teng'eno ino. Ninyoru olelatia enaa eninyor kewon. Nejia taasa peinchu. Aing'ae olelatia ai? Mme lelo sikarini. Oodoi Kaisari. Etii apa oltung'ani otadowuo eing'uaa Yerusalem alo Jeriko. Neinepu laisimak, neoru inkilani neer neing'uaa etaa kee. Nelotu olapalasani aim ina oitoi, nedol ilo tung'ani nepaash. Nelotu oltung'ani le Lawi aim ine nedol nepaash. Kake ore peelotu Osamariyai alo inkang'itie nedol neing'urrie. Nebaiki ilo tung'ani neel neisho enaisho osabibu, neen ilbaa, neitaked osikiria, nerik enkaji oolomon neramat. Ore taisere neisho iropiyiani olopeny enkaji nejoki, ing'ura ele tung'ani, tenashukunye naalaaki pooki naalusoo. Kalo telelo kuni otaa olelatia leilo tung'ani? Ilo oing'urrie ninye. Shomo taasa ina. Enchoo nkera eponu enatii emimitiki. Amu enoo naatiu inji enkitoria Enkai. Edede ajoki ntae, ore pooki lemeng'amu enkitoria Enkai anaa enkerai nemejing' katukul. Ore oloitoomon enkerai kiti tenkarna ai nanu itoomono. Ore oloitoomon naa oloirriwua itoomono. Ore orkiti tentai ninye orkitok aisul. Ei, kaa nagira aasayu? Kaa nagira aasa? Yesu le Nasaret oimita ene. Yesu! Yesu! Enkerai e Daudi ing'urieki. Kayieu naitaas. Kayieu nadolishoyu. Todolisho. Kinchiunye enkirukoto ino. Atodolishe. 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 Ore eloito Yesu Yerusalem, neinepu olorora kitok te pooki wueji. Neikilikuan metoliki enjeunoto, neiteng'en enkitoria Enkai. Kesipa oloiboni le Nkai ele. Olaitoriani, kintajewuoki. O Yesu, intajeu yiok, intajeu yiok. Misisi Enkai. Tuuta yiok Olaitoriani. Nenyorraa iltung'anak ninye anaa Olaitoriani. Etii Yeriko olasotoni le kodi oji Sakayo. Ore tenkaraki enkumoi olorere, neked olchani pee edol Yesu. Tadou Sakayo, amu kalo taata enkaji ino. Enkaji ai? Eng'ae oton tenkaji enye? Keyiolo Sakayo Yesu. Toning'o. Kaisho ematua masaa ainei ilaisinak. Naa tenetii oltung'ani lateleja, nashukoki elus katitin 4. Mairu, olasotoni le kodi oshuku kodi. Meidimayu. Eewuo enjeunore enaaji taata, amu ore ele tung'ani olentalipa e Abraham. Eewuo Mesia aing'oru neitajeu iloimina. Entoning. Aikipuo Yerusalem. Ore mbaa naatisira iloibonok naipirta kitabari. Kitarasakini ninye oloreren. Nesukenyi. Naa kesuli nenutakini ninye. Naa keari metua. Ore tenkolong e uni naa kepiu. Neibung Yesu enkoitoi alo Yerusalem. Olaiteng'enani, intigira iloiteng'eni linonok. Ajoki ntae tenegira ninche kulo, neiro ninche isoito maate. Osotua enkanyit biotisho. Ore pee enyakaki Yesu Yerusalem, ore pee edol, neishiraki. Tenaa naaji enkolong niyiolou enkoitoi eseriani kake eitu idolidolo. Kelotu enkolong ore irmang'ati linonok neshet nemuat nikirony tooncho pooki. Ore tenena sunta nikindaiki iyie onkera inonok. Neming'uari osoit oitelekino likae teshumata iyie, amu eitu iyiolou enkata embaikinoto ino. Ore Yerusalem netaa enkapune oolaisimak, nemeekure aa enkaji enkomono. Imiet, ile, naapishana, isiet, naudo, tomon, obo, waare, okuni, ong'wan, omiet, oile, onaapishana, oisiet, onaudo, tikitam, obo, waare. Eigero nchere keeku enkaji ai enenkomono, kake intae enkapune oolaisimak. Entashe iyie, entashe iyie. Ng'oru ilarikok! Ng'oru ilarikok! Neponari mang'atisho toolarikok teneibalunye iltung'anak Yesu aajo olkingi. Atayiolo ajo itadedeyie irkumok aitaa orkingi. Orkingi? Ha, orkingi loolaisinak, iruushuusho orpurrisho. Kitodua apa nepuonu neing'oru rubat enye nepuo nerikinisho. Meimodoku ebulu olturur lenye anaake kenyor iltung'anak ninye. Naa isilig ajo orkingi. Ntashomo itumusoi intae. Tinitoki ele tung'ani ainyal osotua lenakop, naikilikuan intae. Ebaiki nesipa enkata nikishiraki Orgalilayai. Ore eponu irubat osunkuro lelo Farisayo aing'oru aajo mataar ninye, neponari lelo Yahudi oosujita ninye. Neiko nejia ilasukenyak ootabuaka. Ore to hekalu nedol Yesu enkaisinani eitayu helai are. Emekona ajoki ntae, ore enooliai naa ninye naitayio nkumok aisul. Amu eishorutua kulikae erubata oonaisudoitie. Ore enaisinani neishorua pooki toki naata. Tolimu kaa sipata iyata pee ijo kuna baa? Eng'ae likinchoo ena sipata? Kaikilikuanishore iyie. Kenkai eng'ua enkibarisare e Yohana anaa eltung'anak? Kaa kijo? Tinikijo shumata ing'ua nejo kainyoo naa pee mirukuruku Yohana? Tinikijo oltung'ani ing'ua neer iyiok ena umata. Eyiolo aajo oloiboni kitok Yohana. Mikiyiolo eneing'ua tukul. Maliki sinanu ntae enanorie engolon naasie kuna baa. Etuuno apa oltung'ani obo olchamba, neisilenoki ilaramatak, ning'ua ang' terishata naado. Ore tenkisampuare oolng'anayio nirriwaki osinka ilaramatak metang'amu ematua oolng'anayio. Kake etaararie ilaramatak osinka meeta toki, nirriwaa likae sinka. Neer sii ilo, nesul, neeraa toonkaik naarook. Nirriwaa osinka liekuni, nepik ilaramatak irbaa nenang'aa ong'ota. Nejo olopeny enkurma, kaas, kairriwaa enkerai ai kirotet. Kesipa keanyi ninye. Ore peedol ilaramatak elotu nejokino, enkerai ena olopeny, mataar niaku enaang' enjung'ore. Nteng'ena yiok Yesu. Neeraa aulo enkurma, neer metua. Kaapa saa itaas olopeny enkurma lelo aramatak? Keidakie lelo aramatak neisho kulikae ilo shamba. Kanyoo eutu kulo sirat? Ore ilo soit otonyoita ilashetak etaa oletipat te pookin. Ore olosulakino ilo soit neitau emposio. Teneurokino ilo soit oltung'ani nepariparai temposio. Olaiteng'enani, ore enijo weninteng'enisho naa isipat. Mining iyie inaajo oltung'ani kake ore iyie naa inteng'en iltung'anak isipat Enkai. Amaa, keishoru pasa enkitanapata ang' metalaakini Kaisari kodi ashu aa? Olaitoriani, iyie ejo matelej. Eyau enkosholai. Kaa omom naa kaar nena? Kaisari! Enchoo naa Kaisari naara nenyena. Ore Enkai ninchosho naara nenyena. Kaijo iyie. Nebau enkolong' oomukateni nemeisuisheki aa osirua le Pasaka. Neirriwaa Yesu Petero o Yohana meitobira osirua. Kayieu oshi nang'arie ntae ena Pasaka eton eitu eisilisili. Amu ajoki ntae, maitoki aikata ang'arie ntae omeitabari enkipirta tenkitoria Enkai. Imayiana Olaitoriani Enkai ang', orkitok le pooki, oitubulu irng'anayio lolchamba. Entudumu ena entang'ar. Amu ajoki ntae, maitoki aok irng'anayio losabibu omeeu enkitoria Enkai. Imayiana Olaitoriani Enkai ang', orkitok le pooki, oitubulu irng'anayio tenkop. Osesen lai ele oishooki ntae. Entaas ena kidamumu. Olosoto ng'ejuk ele sarge lai oibukori tenkaraki ntae. Kake atii tenebo ilo loitarasaa tena misa. Ekeya enkerai e tung'ani anaa enayieu Enkai, kake woi ilo laa ninye oitarasaa. Tolimu olikaldaa Yesu. Enchoo orkitok linyi metoriku enaa oloti. Netiu olarikoni enaa osinka. Kalo orkitok? Ilo tonadaa waashu oloisiaisho? Ilo ton tesipata. Kake atii atua ntae enaa oloisiaisho. Etotona tenebo nanu toontemat ainei. Ore enaa enaisho papa enkitoria maitoreisho, kaisho sinanu ntae esipata. Nidaa niokishosho tenebo nanu tenkitoria ai. Nitonini tenkitoo aitore iloshon 12 le Israel. Metii olikikaldaa. Simeon, Simeon, ing'ura, keyieu oloitirua netem intae. Aor isidain ontorrok anaa olaturoni orish isuutu enkano. Kake atoomonoko iyie, Simeon, pee mibarata. Tenikishukokino, ntagolo lalashera linono. Olaitoriani, kairiamariyie iyie korokoroni tenakata. Naa kae oyie. Aajoki Petero, meru elukunku tena olong' eitu kimiki katuni ajo mikiyiolo. Amaa pairriwaa ntae miatata mpisai olbenia, italaita toki? Eitu, ilau toki. Nchoo oloota mpisai oloota orbene enap. Ore olemeeta olalem nemir enkila ainyang'u. Ajoki ntae, etisiraki nchere eikenakaki atua ilarruok. Ore osirata pooki laipirta keitabari. Ng'ura, noona nkalemare Yesu. Keidip ina. Netumo ilarikok aing'oru enaiko teneitung'uaa ate Yesu. Nejing oloirirua Yudas Iskariot obo le lelo 12. Nekur ilarikok pee erreshi Yesu. Neing'uaa Yesu Yerusalem alo aomon toldonyo. Entoomon pee mijing'ijing'i atua ntemat. Eitarasayie Yudas Yesu toompisai 13. Neyiolou Yesu ajo etabawua keeya enye tenkaraki ikuok ooltung'anak. Neomon. Papa, teniyieu, wuang'ie ena kikombe tenanu. Kake, mme teyieunoto ai kake tenino. Nelotu olmalaika oing'uaa shumata aitagol ninye. Netiu enkinyinyiret anaa ilkitong'at losarge. Anyoo peyie irurara? Enyeito entoomon pee mijing'ijing'i atua ntemat. Yudas. Etang'oto taata ntarasa enkerai e tung'ani. Olaitoriani, kidunta lalem. Entaa ninye. Eidip ina. Embaye enking'asia. Etoonare etakira sakiki anaa olapurroni. Ataboitare ntae tenkaji Enkai neitu kimbung'ubung'u. Kake enenkata niasishosho. Eitorisho enkolong enaimin. Entaa ninye. Entorrip. Nesukeny isikarini ejo, olkitok loolyaudi ele. Nelo olkila lolkinki. Toliki yiok enaasayu. Ilo aitajeu yiok lokitok. Ilo aitajeu yiok. Eboita oshi ele tung'ani o Yesu. Nakitok, mayiolo nanu ninye. Atodua oshi eboita. Isinkan linonok oobor. Kejaa tenisilig oltung'ani. Irobole lelo. Kake imara. Keboitare oshi ele tung'ani Yesu. Amu Galilai siininye. Shomo enelakwa. Mayiolo ajo kainyoo ijoitoto. Neshuko Yesu aing'or Petero. Nedamu Petero enatiaka apa Yesu. Ore eitu eru olkuku eikimiki iyie katuni. Olaitoriani, esai taasa eniyieu tenkidimata engolon ino. Iyie otapalikia ilo papa etanya ororei lino. Iyie otagorokine oonetu ndaiki. Ore tenyorrata otosiligi obayorotisho ino netu indaiki. Eng'ae likitoosho? Tumusu. Aing'ae likintoki aosh? Entapal. Atejo entapal. Ayaki lapolosak. Shomo. Netumo ilapolosak aikilikuanishore Yesu. Toliki iyiok, eyie doi Mesia. Tenaliki ntae nimikirukuruku. Naa tenaikilikuanishore ntae nimikiwalikiki. Kake ore ebaiki taata neton enkerai e tung'ani tenkaina erare Enkai magilani. Ira naa enkerai Enkai? Itejo iyie kara. Kaji iko peejo nejia? Eng'ae oshi etoriaa metejo ina? Kaji iko peejo nejia? Kaji iko peejo nejia? Kaji iko peejo nejia? Kitoning'o yiok pooki toki natejo ninye. Ekirikoki Pilato. Shomo. Neriki dukuya Pontio Pilato olarruoni alang pooki te Roman, laa ninye otasho iltung'anak kumok oleng. Kainyoo iyieu tene tena rishata entedekenya? Kinoto ele tung'ani iminie iltung'anak lang. Ing'oling'ola iloomirisho to hekalu. Kainyoo enkitamioto enye? Enteen ninye. Meeta ele tung'ani entioto. Meeta. Kinepakita entorroni. Ejoki iltung'anak pee melak kodi. Nejo kewon Mesia orkingi. Olkingi? Aira iyie olkingi loo Yahudi? Anaa enitejo. Eiterua te Galilaya lele taata. Te Galilaya? Kolgalilaya ele tung'ani? Ore naa, ekincho Herode meiguanare. Eton ake etii Yerusalem. Neija, eyaki Herode. Ijo doi ira iyie ng'ae? Kakwa dii irkipaareta linonok? Etejo irkumok ias imbaa enking'asia. Ng'oru enikiasaki nanu. Orkitok lai, eing'oling'olo olorere, kejo kewon orkingi. Ele tung'ani orkingi? Lokitok. Entoosho oleng. Entushukoki Pilato orkerenket lenye ele. Ele, eishiakino ele tung'ani keeya. Neeku kaisho naa metooshi. Aisho elo. Iyiolo ajo kenarikino nilaaki iyiok oltung'ani obo tele sirua olotu. Talaaki iyiok Barabas. Barabas. Ewaita ele tung'ani. Ee, nchoo iyiok Barabas. Entasho ninye. Entasho ninye. Entasho. Iye, entoosh. Kainyoo irreshito Pilato? Yeso ninye. Ninye Mesia. Meeta enataasa. Entudumu ninye. Nebuaku ninche tooltoiloshi sapuki pee eisho Yesu. Nedung'oki Pilato Yesu enkiguana metaari metua. Nelaku Barabas oteenaki tenkaraki naa malimali. Neitayio iloikop, neitarasaa Yesu metashei. Tushukoyu! Sika! Talama ninye! Tushukoyu! Tushukoyu! Sika! Banga! Banga! Yewuang'a tenkoitoi! Wuang'a tenaajoki! Iyo! Iye! Ekijo enkarna. Simio le Kirene, lokitok. Talang'u ene. Entudung' inkeenta. Tanapa. Aya shomo. Tushukoyu. Tushukoyu. Enung'ai. Esiashayie enkoitoi. Tushukoyu. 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 Ekintiraki ye Yesu, ekintiraki. Tooko, tooko Yesu. Nakiduake Yerusalem, emikintirakiki. Entiraki ate onkera inyi. Ama teneesai kuna olchani onyori. Kaa naasai tenetoyu. Pikitareto Enkai. Ekiomonoki iyie. Kama. Abori. Oh. Nasieku. Kama taa. Kama tasioi. Owuake. Kama. Nasieku. Kama. Kama. Kama dukuya. Ojo enakata. Ewaita ninye. Entudumu. Entasho. Entalolong'a enkeenta. Tapaliki papa. Amu meyiolo enaasita. Itajeuwuo kulikae, nchoo itajeu kewon. Ee, ntajeu kewon tenaa ira Mesia. Tadou tenchumata osalaba. Intodua yiok embaye nabo ina enking'asia. Neshei terishata oolapurrok tenkitabaroto enaibon. Enatolimutuo iloibonok lenkai toolarin ootulusoitie. Mme orkila olelek entumoto ele. Lele, incho, emibolos. Aliki, ematoosho nkukuo. Imunyak oleng. Kainyoo intaas iyie onoto? Etisiraki teshumata elukunya aajo ele olaiguenani loolyahudi. Ntaji koon tenaira orkingi looyahudi. Mesia. Ntajeu. Kewon. Oyiok. Emiure Enkai. Itamioki siininye. Anaa iyie. Neitu eseng'oki. Tadamuaki Yesu tenilotu enaa olaiguanani. Kaisiligie. Ore taata aijing paradiso onanu. Ore eipir enkolong nemisimisu isaai uni ometabaiki saa 9. Nepolosa olkarasha lenkaji Enkai tempolos. Papa, Nkai kinono. Apik enkishui ai. Nedol olkitok loosikarini enataase neisis Enkai ejo. Misisi Enkai, kesipa oltung'ani sinyati ele. Neomonu Yosef le Arimatea, oltung'ani supat onyor Yesu pee eisho Ponto Pilato osesen le Yesu meiragie tenkurare eng'or enkolong eseremare eton eitu edoyio enkolong. Tapaliki yiok kisujita osesen lolaitoriani. Ootu pooki, kake ootu etinyikua Sabato. Ore tenkolong edukuya ewiki, neponu enkurare enapita esongoyo. Neinepu osoit eibeleleng'oyioki tenkurare. Nejing atua nelau osesen le Yesu. Ng'oruru oloshu toolootuata, metii etopiwuo. Entadamu enatejo te Galilaya, itarasakini enkerai e tung'ani iloosing'ok, neshei nepi tenkolong' euni. Kitijing'a ore osesen le Yesu nemetii. Kanyoo osesen le Yesu metii? Ipang'utua iltung'anak aare ilmalaika imelel enaa enkolong', nejoki yiok oo pee ing'oruru oloishu toolootuata. Kesipa. Iruko yiok, iruko yiok. Kitodua enchom entodol keisiu enkurare. Ilepa olaitoriani lang' Petero, iruko yiok. Ipang'aka Yesu ilkipaareta aare, nerinyokino lelo ilkulikae tenchipai. Esipa etopiwuo Yesu, eipang'aka Simeon. Eitu kiyiolou. Meeta enkoitoi. Nebel emukate, nikiyiolou. Te Emmaus, kebaa enking'asia leine. Entaseriana. Kanyoo pee inyamalala? Kanyoo olng'ash olotu indamunot inyi? Ng'ura inkaik onkejek ainei, nidolidolo aajo nanu ele. Embung'aki pee iyiolou. Meeta enkiyang'et inkiri oloik anaa enaata. Kuna baa atolikio ntae eton aboitare ntae. Nchere pooki nasira naipirta toonkitanapata e Musa oloibonok orkerembe naa kebaya. Anaa enasira, ekeisilisili Mesia, nepi tenkolong' euni, ore tenkarna enye, ninasari enkirutinoto wempalakinoto oong'ok tooloshon pooki. Aiteru te Yerusalem, ira olchakenini le kuna baa, naa kairriwaki ntae enkisiligata e Papa. Entaanyu tenkanasa, ometadoiki ntae engolon eshumata. Metamayiana ntae Enkai nerrip. Aishooki enkidimata teshumata o tenkop. Enchom neya enkop pookin enteng'ena loreren nimbatisasa tenkarna e Papa wenenkerai wenoltau sinyati. Ninteng'ening'ene meibung'a nena pookin naitanapa ntae. Naa katii tenebo ntae toonkolong'i pookin ometabau enkiting'oto enkop. Eisiu enkurare natipikaki osesen le Yesu. Nepiu toolootuata eishari inkolong'i uni. Etobiwuo. Keyieu nejing'u enkishui ino. Etejo Yesu openy. Ara empiunoto wenkishui. Ore olairuko nanu nemee kake keishiu. Ebaya taata ilarin 2,000 anaa pee epiu Yesu. Neton eata enkolon kitok naibelekeny enkop. Eetuo nepuo ilaitoriak, ilaiguenak, ilang'eni, ilariyak, ilmakititiak, olaisumak lororei. Kake eton ake eishiu olaitoriani, ninye ake oota enkishui napaashari te pooki. Enenking'asia einoto enye, ejoki iyiook Bibilia nchere etoiwuo ninye selenkei Mariamu. Enenking'asia enkishui enye, enenking'asia imbaa enkishui enye. Eitu eas eng'oki, netaasa imbaa enking'asia alang iltung'anak oishu. Olenking'asia olkilikuai lenye, eisho enyorrata, empalakinoto, wenkishui ng'ejuk lelo oiruk ninye aitaa olaitajieunoni olaitoriani. Ore pooki wueji neshomo olkilikuai lenye, nejing enkishui osiligi wenkipirta ng'ejuk. Enenking'asia enkeeya enye, ore ilarin 2,000 ootulusoitie, neirriwaa Enkai enkerai enye nabo, Yesu Kristo, metaa olasar long'ok ooltung'anak pookin. Eitua Yesu tenkaraki iyie. Enenking'asia empiunoto enye, ore pee eishunye nkolong'i uni, anaa pee neesayu embae enking'asia, nepiu Yesu toolootuata. Eitodolu einoto enye, enkishui enye, enkeeya enye, wempiunoto enye ajo kera enkerai Enkai, olaitajieunoni looltung'anak pooki. Ore ele Yesu naa keishu taata, keyieu nelotu enkishui ino, nikipalaki ing'ok, nikincho enkishui sidai. Toning'o enajo. Wootu enatii iloora loloina oiroshi naa kaing'ing'i ntae. Ara nanu enkoitoi, wesipata wenkishui. Metii ololotu enetii Papa menanu eimayie. Nejo Bibilia, etaasa pooki ing'ok neitong'oro enkitoo Enkai. Nejo sii, amu ore olekosiayio loong'ok naa enkeeya, kake ore enkishoroto Enkai naa enkishui oontarasi, eimu Yesu Kristo. Ore pee eye Yesu, netalaa esile ang' oong'ok. Eterretene pee ejing atua enkishui ino. Ng'ura, aitasho tekutuk aji naoshiwosh. Ore oloning' oltoilo lai naabolu naa kajing' oltau lenye. Teniyieu nidol enyorrata enye wempalakino, nitum enkishui oontarasi, kenare ning'amaa anaa olasar le Nkai loong'ok inono, nintoomon meeu atua enkishui ino tenkirukoto. Ore paa ena eyieunoto oltau lino, indim atoomono enkomono enkirukoto naa kelotu Yesu atua enkishui ino. Nindim atejo ena omono. Olaitoriani Yesu, kaayieu tenkishui ai. Ashe itua tosalaba tenkaraki ing'ok ainei. Abol oltau lai naang'amu, taa olaitajeunoni lai. Intoria enkishui ai nikintaa oltung'ani liyieu naaku. Tenaa keibalie ena omono eyieunoto oltau lino, toomono ena omono tenakata. Toomono tesiadi nanu. Olaitoriani, kaayieu tenkishui ai. Ashe amu itua tenkaraki ing'ok ainei. Aaboloki enkishui ai. Naang'amu taa olaitajeunoni lai. Intoria enkishui ai. Nikintaa oltung'ani liyieu naaku. Esai. Ore tenitoomono enkomono enkirukoto, nintoomon Yesu meu enkishui ino, tisipa inchere etijing'ua atua, nisilig ajo keas ina ninkilikwan. Tisipa sii ajo kitabalikia ing'ok, nitaa enkerai Enkai, niata enkishui oontarasi. Teniyieu nitum enkishui sidai nikisiligie Yesu, irorie ninye anaake tenkomono. Tayiolo imbaa sidain enyena tenkishui ino. Tenkisumata e Bibilia nilo enchula oolairukok. Ore enabayie, tadamu nkisiligat enyena sidain anaake. Maing'ua nemaiturraa, atii tenebo iyie anaake ometabaiki enkiding'oto enkop.